Tere õhtust, kallid Triangli vaatajad! Tere õhtust ka minu poolt! Kätte on jõudud 11. detsember ja saade Triangel alustab taas. Nagu juures olevalt pildilt näha võib, ei ole lumi veel Eestimaale jõudnud. Aga nagu öeldakse, ega tali taeva jää. Tänases saates räägime teemadel, mis ei ole just kõige igapäevasemad. Kas nendest asjadest ei soovita rääkida või salatakse need lihtsalt maha? Saade Triangel proovib siiski heita pilku probleemidele, mis on noorte inimeste elus väga tähtsal kohal. Nendeks on narkootikumid ja alkohol. Elu ei ole pelgalt jõulukuuse ajal päkapikkude ootamine. Kas teie teadsite, et Eestis on narkosurmade arv konkurentsitult Euroopa Liidu suurim? Kasutame siis seda teadmist ja proovime hädasolijaid aidata. Ning saate teises pooles soovib Triangel näidata teile noormeest, kes on saavutanud oma elus, oma enesekindlusega väga palju. Ainult tahtmist on vaja, et kusagile jõuda. Ning saates näemegi noormest, kes... Vaadake, te saate teada. Ning saadet jääb lõpetama Mais Kiso video. Head vaatamist! Head vaatamist teile! Triangel läheb uurib nüüd politsei ja piirivalve ametilt, mis meil siin Tallinna sõjati toimub. Triangel istub nüüd siin Kristel Liis Kaunismaaga, kes on politsei vanemkomissar. Tere! Tere! Selline küsimus. Mida te üldse siin teete? Mis on teie nagu sellised ametikirjeldusena, et ütleme, et mis on igapäeva ülesanded, et... Rääkige sellest natukene. Minu igapäeva ülesanne Põhja prefektuuris on tegeleda ennetustööga. Ja ennetustöö on siis natuke lihtsalt lahti seletatud võib-olla see, et tulevikus, võib-olla tulevik on ka homme, võib-olla aasta pärast, võib-olla aastate pärast, oleksid nii lapsed kui täisealised, teadlikumad, selles, et mida ei tohi teha, kuidas käituda ennast säästvalt, kuidas mitte kuriteohvriks langeda. Ja ennetustööd teeme me alates juba lasteaialastest kuni täiskasvanud inimesteni välja. Ja sinna vahele jäävad tegelikult õpetajad, kasvatajad, sõduritega saame rääkida teatud teemadel. Nii et terve elukaar ja kõik inimesed on need, kellega saab teha ennetustööd ja et meie kõikide teadlikkus oleks suurem ja võimalus langeda kuriteohvriks või siis ise kuriteoga toime panna oleks väiksem. Kuidas see ennetustöö tegemine siis välja näeb, et kas teil on sellised reklaamikampaaniad või? Noh, päris reklaami me võib-olla ei tee, aga ennetustöö näeb välja, meil on ka väga palju erinevaid võimalusi. Tõepoolest me võime raadios ühte ja sama sõnumit kuulutada. Noh, näiteks ma arvan, et iga üks on kuulnud raadios jooksvat reklaami, kus öeldakse, et pane helkur külge endale näiteks. Üks viis on see, et politsiametnik astub klassi ette ja räägib lastele juttu, räägib lastele seadustest, räägib lastele tagajärgedest. Üks viis on välja töötada materjal, mis võib saab teavitusmaterjal, voldikud, mis satub paljude inimeste kätte. Võimalus on plakatitega terve linn ära kaunistada seal ühte sõnumit korratest. Nii et neid võimalus ennetustööd teha on väga palju. Et selline küsimus, kas te olete kunagi pruukinud narkootikume? Ei ole. Ei. Ei. Te kunagi? Aga võimalusi on teil olnud selleks? Jaa, kindlasti. Kas teie arvates on narkootikumide tarvitamine Eesti noorte seas levinud? Vägagi. Ma arvan. Jah, väga. Kas teie sõbrad näiteks tarvitavad narkootikume? Jah. Jah.
Millised narkootikumeid on sellised enam levinumad? Kanep näiteks. Jah. Ja. Ekstasi, amfetamiin, seened. Aga ennetustöö on kindlasti ka see, kui inimene näeb politseiautot tänaval seismas või näeb politseiametniku tänaval tööd tegemas, et kas see on ennetus ja kindlasti on ennetus ka see, kui maante peale pannakse välja kiiruskaamerad, et inimesed teavad, et see kiiruskaamera seal on isegi need, kellel jalg natuke raskem on, võtavad kaasi pealt jala maha ja meil on jälle üks selline võimalus, et raskede tagajärgedega liiklusõnnetus saab tulla vähem. Te ise töötate noorsoopolitseis tegelikkuses? Noh, jah, võib nii öelda. Et millised sellised kõige sagedasemad väljakutsed või sellised lahendid on, millega noorsoopolitsei nüüd tänapäeval igapäevaselt tegeleb? Nii. Mul on seda selles mõttes lihtne öelda, et politsei teeb ju pidevalt statistikat ja kindlasti number üks, esimene süütegu, mida alaealised toime panevad, on vargused. Et see on läbi aastate nii olnud ja hästi palju muret ja probleeme tekitavad meile kaupluse vargused. Ja selles mõttes on alaealised natukene riskialdimad, nad tahavad võib-olla kuuluda gruppi, mõnes mõttes on see selline adrenaliin, et vargused käivad umbes väga lihtsalt, et ta läheb vahetunnil üle tee asuvasse Selverisse ja paneb seal selle süüda toime, et vargused on kindlasti esimesel kohal. Teisel kohal räägime me alaealiste ja alkoholi tarbimisest, kindlasti kui seda statistikat vaadata. Me lihtsalt naudime õhtud. Ja naudite õhtud seda mille viisil? Väiksi alkoholi kogusega. Kas see on tavaline õhtu teie jaoks või see on midagi erakordset? Täitsa tavaline õhtu. Pele tööd, väsitav töö ja rihma tuleb lõdaks lasta. Siis tulevad seal triburada pidi kõik muud asjad juurde. Muide viimasel ajal on väga palju sagenenud lastega liiklusõnnetused, kus nad ise on siis liiklusõnnetustes ka süüdi. Ja reeglina on lapsed siis ju liikluses jalakäijad, mis tõttu ka see tagajärjed, kui ta on ikkagi auto alla jäänud, on oluliselt ju raskemad. Te mainisite alkoholi tarvitamise statistikat noorte hulgas, et mida see statistika siis meile näitab? No statistika näitab seda, et küll võib-olla ei saa nii öelda, et iga aasta järjest rohkem alkoholi tarbitaks. Küll aga näitab ta seda, et see alkoholi tarbivate alaealiste hulk on aastalt stabiilne. Ehk et siis meie oleksime üsna rõõmsad selle üle, kui me avastaksime ühel hetkel sellise statistika, et alaealised ei tarbigi enam alkoholi. Et see alaealised tarbivad alkoholi, see statistika, nagu ma ütlesin, on siis pidevalt järjest selline stabiilne. Okei. Seda ma usun, et oleksite rõõmsad, kui see ühel hetkel oleks vähenenud, aga kas te teete ka midagi reaalselt selle jaoks, et see alkoholi tarbimine noorte seas väheneks? Noh, neid reaalseid tegevusi on ju jällegi võib üsna mitu ette lugeda. Üks reaalne tegevus on kindlasti see sama ennetustöö rääkimine nii sellest, millised on need tagajärjed, kui siis mis selle lapsega juhtub. Teine reaalne tegevus on täna ikkagi see, et meil on kokkuleppe või koostöö, mis seda kokkuleppeks nimetada, aga selline koostöö näiteks klubidega ja kui toimuvad siis sellised peod, kus klubisse võivad juba sattuda 16 alates alaealised, siis klubid teatavad oma piirkonna politseile sellest ja politsei saab suuremad jõud välja panna või keskenduda sellele, et ka kontrollida, et kas need alaealised seal lihtsalt tantsivad või tarbivad alkoholi. Meil on sellised projektid või tegevused, et me katsume
kontrolli alla saada seda, et meil ei oleks täna neid täiskasvanud inimesi, kes müüksid või ostaksid alaealistele alkoholi, ehk et siis me ühes küljes teavitame näiteks müüjaid, et nendele on ette nähtud, nad võivad saada karistatud, kui nad müüvad alaealisele alkoholi, aga teine asi, me seda ka kontrollime. Ja mis müüjatesse puutub, siis alaealised ikkagi meile ka ütlevad, kui nad saavad alkoholi, kui nad on alkoholi joobast tabatud, siis nad ka on öelnud, et kus nad selle said ja millise müüja käest nad seda alkoholi on ostnud. Ja need tegevusi on ja võimalusi, kuidas selle teemaga tegeleda on palju. Ja lõpuks siis ka, eks ole see karistamine, et seda me muidugi teeme kõige viimasena, aga vajadusel mõistagi. On ka karistada vaja, ega siis midagi teha ei ole, kui sõnadest ei aita, siis peab tegudele minema. Kirjeldage mõnda tüüpilist sellist reidi, mida politsei teeb näiteks klubisse, kus klubi on teavitanud, et meil on siin alaealised täna pidutsemas, et kui tihti selliseid reide toimub ja milline selline tegevuskava sellel on? Noh, ma ei tea, kas ma nüüd hakkan teile siin kohe seda politseioperatsiooni tegevuskavasid ja põhimõtteid nüüd kirjeldama, et eks politseil on neid erinevaid võimalusi oma tööd teha üsna mitmeid. Ja me saame ka vormiseljast ära võtta ja tavariietes ringi käia ja ma arvan, et ja mulle tundub, et see ei ole ka tegelikult noortele inimestele teadmata, et politseiametnikud käivad ka tegelikult kontrollimas tavariietuses. Et ei tähenda see seda, et politsei peab tulema ja villade saatel kohale tulema, nii et juba kaugelt on kosta, et ta tuleb, et siin on politseil ka omad sellised nipid ja asjad kasutada, aga täiesti lihtne, politsei siseneb sinna ruumidesse, tuled pannakse põlema, muusika palutakse vaiksemaks keerata ja siis juba vastavalt sellele, et mis seal siis nagu parasegu tehakse, kas kontrollitakse dokumente, keegi sisse välja ei lähe siis sellel hetkel, kui politsei sinna tuleb, et ma usun, et kui selle saate vaatajatest nii mõnedki on sellist situatsiooni kohanud ja siis tahan ütelda, et võtke siis seda asja rahulikult, et kui te nagu midagi teinud ei ole, midagi halba, siis politsei seal väga kaua teie aega ei veeda. See asi käib väga kiiresti, kompaktselt. Need siis, kes on, kellek on kõik hästi, võivad edasi pidutseda ja kes siis vaja, eks need siis võetakse kaasa. Mis nende inimestega, kes on siis nüüd ütleme jäänud vahele alkoholi tarvitamisega, on alaealised, mis nendega edasi juhtub? No, eks siin ole jällegi selliseid natuke variante ka, et niisugune päris üks kindel rida ei ole, oleneb vanusest. Kui me räägime siis alla 14 aastasest, siis üldiselt on niivisi, et kas ta on nüüd 14 kuni 18 või alla 14 aastane, kui ta nüüd kuskilt koha pealt on jäänud alkoholijoobes vahele, siis reeglina esimese asjana politsei teavitab tema vanemaid. Et me ei saagi ja ei tahagi mingit moodi kuidagi edasi tegutseda, vaid vanematele antakse teada. Ja kui nüüd on tegemist, siis näiteks seal kõgi 16-17 aastase noore inimesega, kellel on võibolla seal mõni promiil, et ta ei ole nagu väga purjus, et siis võib see juhtuda, et tõesti politseinik lubab tal ka ise koju minna peale seda, kui ta on andmeid kontrollinud, võibolla protokolli vormistanud, aga üldiselt me ikkagi eeldame ja ootame, et lapsevanem järgi tuleks. Väga joobes alaealised saadetakse ka arsti valve alla ja neid juhtumeid ei ole mitte vähe, et ikkagi ma arvan, et kui te nüüd arstide käest seda sama küsite, siis on nendel ka purjus joobes alaealistega päris palju tööd ja tegemist. Kui nüüd on alla 14 aastane alaealine, siis need materjalid saadetakse alaealiste komissioni ja siis alaealiste komissioni otsustab, kuidas siis seda lapsukest peaks mõjutama. Ja alati, kui kellegi materjale hakatakse vaatama või teda nii-öelda mõjutada püütakse ja paremale teile suunatakse, et siis vaadatakse natukene ka seda tausta, et kas ta on varem politseisse sattunud või kui ta on selline laps, kellel ühel korral esimest korda juhtus,
siis reeglina piirdutakse hoiatusega seal alaealiste komisjonis. Aga kui see asi ei ole esimest korda ja kui seal on veel mingid muud patud juures, et eks siis juba tulevad järgmised karistused, alaealiste komisjoni kõige, siis sellisem viimane mõjutusvahend on erikooli saatmine. 14-aastaste ja vanematega, selles mõttes asi lihtne, et siis on väärteo protokoll ja joobes alaealise väärteo eest karistus on vabandust. Mõtlen, kas oli 10 trahviühikut. 10 trahviühikut ja üks trahviühik on 4 €. Ja kui tihti selliseid trahve peate siis väljastama, on teil ka selle kohta statistikat, et kui palju selliseid väärteo menetlusi? Meil on selle kohta statistika olemas, aga praegu ma seda peast teile küll ei jutla. Et ärge seda lõigake see välja. Muidugi on meil statistika olemas, ei ole võimalik, et meil ei ole, aga ma seda, neid asju küll kaasa ei võtnud ja statistikaga ei ole ilus hakata siin manipuleerima, et umbes ma nii palju ütlen teile. Aga räägiksime natuke ka narkootikumidest, et selline tunne tekib, et narkootikumid on tänapäeval Eestis noorte jaoks ja ka vanemate inimeste jaoks üpriski kätte saadavad, et mida te enda poolt teete narkootikumide leviku ennetamiseks näiteks? Noh, eks need ennetusmoodused olid täpselt need samad, mida ma juba ükskõik mis ennetuse puhul rääkisin. Et kindlasti ei ole politsei, ükskõik mis ennetusest me ka räägime, ei ole politsei täna ju ainukene organisatsioon, kes selle ennetustööga teeb. Et siin on meil kindlasti tugevaks partneriks Tervisarengu instituut, kes siis just nimelt erinevalt sellise rahvatervise teemadel ennetustööd teeb. Eks me saame neid ennetus nii-öelda ka materjale ka nii-öelda laenata või võtta, et siin on minu mõelest meil tehtud väga häid dokumentaalfilme narkoteemadel, et jällegi taaskord selle saate noored vaatajad võib-olla siis otsiksid üles, sest ma olen päris kindel, et ka internetis on kõik need asjad nagu kätte saadavad ja teavitustöö, mida meie siis noorsopolitsei omalt poolt saab teha kindlasti, aga käiakse ka koolides, ma usun ka jällegi, et saatevaatajad on omal nahal kogenud, et kooli tuleb politsei, need on jällegi sellised läbimõeldud politseioperatsioonid taktikalises mõttes, kui siis ka selle nii-öelda tegevuse mõttes, et ja ka nende ainete mõttes on kindlasti eeldöö tehtud, et mida sealt otsima hakatakse, tullakse kooli, tuleb politsei koer kooli koos koerajuhiga ja on siis selline võimalus selle koolipäeva raames kontrollida. Kui me nüüd räägime siis klubidest, siis ka samamoodi kontrollitakse ka klubis narkojoobe siis olemasolu, et kui alkoholijoobe puhul me saame rääkida siis sellest lõhnast hingeõhust, siis alkoholijoobe puhul on siin, kui see lõhn ei ole see, mis peaks reetma seda alkoholijoovet, et siin on spetsialistidel opis teissugused nagu nii-öelda märgid. Ei, ma olen narkootikumide vastu lihtsalt põhimõtteliselt. Ei, ma ka ei ole proovinud. Ja miks täpsemalt sa oled siis vastu? Ma ei tea, ma olen näinud, kuidas... Noh, ma olen sõpru olnud, et kes olid alguses puhtad ja siis läksid nagu narkootikumide peale ja nad on kõik joobudeks muutunud. Et narkootikumid muudavad inimese joobuks? Nii palju, kui ma praktikat näinud olen, siis jah. Aga ise ei ole mitte kunagi isegi ei ole ahvatlenud teid proovida näiteks kanepit? Või no, ahvatlusi on alati nagu, et kui kuskil seeskonnas suitsetatakse, siis nagu mõtled, et võiks, aga siis nagu mina olen ei jõudnud siia oma nimi, et... Jah, ma olen kõik eeltunud, on pakutud, aga ma ei leia sellel mõtet. No pakutaks igal pool. Aga kui nüüd peaks tekima selline väga suur ahvatlus, et nüüd täna õhtul te peate tõmmama kanepit, kui kaua teil läheks aega, et seda endale saaksite? No, ma meenutan enda ühte kunagi sõprani, et
Ma arvan, et ma oskan ei öelda sellel. Okei, okay. Aga kui sul oleks nüüd näiteks kellegi teise jaoks vaja sebida kanapit, kas on raske sebida kanapit näiteks? Ei ole. Üks telefoni kõne ja asi ants on ju. Ja, üks, kaks midagi siukest ma kõuta ette. Ja, ma arvan küll. Kas teie arvates on narkootikumide tarbimine tänapäeval noorte seas levinud? Ma arvan, et jah, mingi vähemalt üks kahest ma pakkan on kanepid suitsetanud, nagu meie onustas või midagi. No oot, Joonas, selline lugu. No jah, eks iga inimene oli pise endale saatuse, mis elu ta tab elada. Aga meie ei jäta jonni ja tõmbame punase risti uimastitele. Istume prinsess Anastasia peal kõige vipimas restoranis, kõige vipima restorani administraatoriga. Tere, Jevgeni! Tere! Räägi mulle paari sõnaga endast ja millest sinu töö koosneb siin laeval? Mina olen siis selle restorani administraator. Ja minu töö on jälgida siin korda, juhendada inimesi ja et oleks hea teenindus. Ja... Kui kaua sa siin laeva peal töötanud oled? Siin laeva peal on täitsa algusest saati, see on siis märtsi uust. Ja eelnevad töökogamused on samuti laevadel või kusagil mujal? Samuti laevadel ja välismaal, siis Põhjamaades, Norras ja Taanis. Okei, okay. Räägi, kuidas sa jõudsid siia maani, kus sa hetkel oled, kellena sa alustasid, mis oli sinu esimene töökogemus näiteks? Mina alustasin täitsa kelnerina ja siin lihtsalt juhtus niimoodi, et vabanes koht ja hetkel olin mina kõige siis kogenem. Lihtsalt vedas, ühesõnaga? Tundusid vedas küll. Aga ütleme, kui noor inimene vaatab seda saadet praegu ja tahaks ka saada sellele positsioonile nagu sina. Ja ta näiteks ütleme, et võtame õnne mängust välja, mida ta reaalselt nagu selleks tegema peab või oskama peab. Kas ta saab tulla lihtsalt siia laevale ja öelda, tulla näiteks sinuga rääkima, ütleme, kuule, jõu mees, ma olen sinust parem, ma võtan sul töö ära. Ei, päris niimoodi ei saa, peab selleks peab ikka õppima, pluss aastaid kogemusi ja väga tähtsad on keele teadmist. Mis keeli sa ise valdad? Eesti, vene, inglise ja tööalaselt Rootsi ja Soome. Väga võimas. Aga kus seda tööd nagu õppida saab? Sa ütlesid, et õppima peab ka, et see oleks saada? Tallinna teeninduskoolis. Näiteks seal. Kuidas sa ise hindad? Kuidas siin töökollektiiv ja mis plussid sa välja tööksid? Näiteks ütleme siin töötades. Siin on hästi sõbralik töökollektiiv ja inimesed on siin nii Tallinnas kui Venemaalt, et siin eri rahvused ja hästi tore suhelda. Kirjelda enda tavalist tööpäeva, mis keel sa alustad, mis siin laevas üldse toimub? Tavaline tööpäev ei olegi mingi kindel aega. Põhimõtteliselt ma olen kogu aeg tööl. Kui ma olen laevas, siis ma olen kogu aeg tööl ja hommikul kell 6 ja lõpetades kell 3 öösel. See on täitsa varieerub. Et hommikul kell 6 siis nagu põhimõtteliselt te tulete laeva, sätite kõik valmis või... Me oleme 200 järjest laeva peal tööl. Ühbite ka siin samas? Elame siin samas, jah. Põhimõtteliselt on teine kodu. Okei. Aga räägi, mida sa siin restoranis nagu täpsemalt teeb. Mis on sinu töö ülesandest siin samas restoranis? No aga ma enne mõtlesin juhendada, jälgida inimesi ja koostada töögraafikuid. Ja jälgida, et siin asi toimiks. Püüda seda asja parandada ja paremaks teha ja midagi muuta võib-olla, et tuua mingi muudatusi menüüsse või mida iganes. Kõik siuksed asjad, et neid on päris mitu, et niimoodi paugu pealt ei oskagi öelda. See nimekirja on päris pikk. Sa tohin sult ühe isikliku küsimuse küsida. Kui vana sa oled? Mina olen 26. 26. Ja. See on veel see, mis kvalifitseerub Euroopas noore inimese alla. No, et üpriski, ma arvan küll. Üpriski noorelt oled saavutanud sellise päris kõrge positsiooni. Ma ei ütleks, et see väga kõrge, aga natuke parem kui tavaline kelder. Räägi siis, kuidas näiteks noor inimene, kes praegu vaatab seda saadet, võiks jõuda sinna maale. Mida ta peaks tegema selleks? Peab ise olema aktiivne ja ennast arendada, õppida keeli ja
kui selles valdkonnas siis õppida teenindust, kelneri tööd ja veine ja sööke, kõik sellest asjad peab õppima. Aga suur aitäh sulle, Jevgeni! Soovin sulle kõik ilusat ja head reisi! Aitäh sulle! We'll be right back.